Патшалӑх тытӑмӗнче коррупципе ҫыхӑннӑ преступленисене тупса палӑртасси влаҫ тата право хуралӗнче тӑрӑшакансемшӗн яланах малти вырӑнта тӑрать. Сӗтевпе кӗрешес лару-тӑрӑва паян республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ координаци канашӗнче пӑхса тухрӗҫ. Иртнӗ ҫул патшалӑх органӗсем коррупципе ҫыхӑннӑ ӗҫсемпе 131 тӗрӗслев ирттернӗ. Муниципалитет шайӗнче вӑй хуракан 164, патшалӑх тытӑмӗнчи 38 ҫынна явап тыттарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ хушнипе тӳре-шара тӗлӗшпе 13 тӗрӗслев йӗркеленӗ. 2016 ҫулпа танлаштарсан ку виҫӗ хут нумайрах. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн пуҫарӑвӗпе тата пилӗк ведомство ӗҫченӗсене тӗрӗсленӗ. Ҫав шутра вӗрентӳ, ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх, ҫут ҫанталӑк министерстви, чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗ тата ҫурт-йӗр инспекцийӗ. Тӑватӑ ҫынна явап тыттарнӑ, пӗрне ӗҫрен хӑтарнӑ. Канашлура коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи сӗтеве те тимлӗх уйӑрчӗҫ. 2017 ҫулта ку шайра 452 тӗрӗслев иртнӗ, виҫӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Тӳлевсене тӗрӗс мар шутласа панӑ 300 ытла тӗслӗх палӑртнӑ. 31 управляющи компани ку е вӑл ҫӑмӑллӑха мӗн чухлӗ усӑ курнӑ пирки вӑхӑтра пӗлтерсе тӑман. Пӗтӗмӗшле илсен, патшалӑх тытӑмӗнче взятка парасси е илесси самай чакнӑ. Анчах ку тимлӗхе ҫухатмаллине пӗлтермест, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.